Sağlık önemli. Öksürüğe iyi gelecek en etkileyici video ile karşınızda. Öksürüğe iyi gelmek için kullanılan birçok doğal yöntem bulunmaktadır. Ancak okaliptüs yağı buharı özellikle etkili bir seçenektir. İşte okaliptüs yağı buharının öksürüğe olan olumlu etkileri hakkında geniş bir açıklama. Solunum yollarını açar. Okaliptüs yağı, içerdiği etken maddeler sayesinde solunum yollarını genişleterek nefes almaya yardımcı olabilir. Özellikle soğuk algınlığı, grip veya diğer solunum yolu enfeksiyonlarına bağlı olarak oluşan öksürük ve tıkanıklıkları hafifletebilir. Antimikrobiyal özelliklere sahiptir. Okaliptüs yağı, antimikrobiyal özelliklere sahip olan bileşenleri içerir. Bu özellik, bakteri ve virüsleri etkisiz hale getirebilir, bu da enfeksiyonların yayılmasını önleyebilir ve öksürük semptomlarını hafifletebilir. Anti-inflamatuar etki gösterir. Okaliptüs yağı, anti-inflamatuar özelliklere sahiptir. Bu özelliği sayesinde öksürüğe neden olan inflamasyonu azaltabilir ve bu da öksürük şiddetini ve sıklığını azaltabilir. Balgamı inceletir ve çıkartmayı kolaylaştırır. Okaliptüs yağı balgamın incelmesine yardımcı olabilir. Bu da balgamın daha kolay bir şekilde çıkmasını sağlar. Öksürük esnasında balgamın rahatça atılması, solunum yollarının temizlenmesine ve iyileşmeye yardımcı olabilir. Rahatlatıcı ve sakinleştirici etkisi vardır. Okaliptüs yağı, buharını soluduğunuzda rahatlatıcı ve sakinleştirici bir etki yaratabilir. Bu, öksürük nedeniyle oluşan rahatsızlığı azaltabilir ve uyku kalitesini artırabilir. Okaliptüs yağı buharı kullanımı için şu adımları takip edebilirsiniz. Bir kase sıcak suya 3-5 damla okaliptüs yağı ekleyin. Başınızı buharın üzerine eğerek kafanızı bir havlu ile örtün ve buharı solumak için derin nefes alın. Bu işlemi günde birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Ancak hamilelik, bebeklik veya belirli sağlık koşulları gibi durumlar söz konusuysa, önce bir sağlık profesyoneli ile görüşmek önemlidir. Okaliptüs yağını kullanmadan önce alerji durumlarınızı göz önünde bulundurmalı ve yağın doğrudan cilde uygulanmamasına özen göstermelisiniz. Sevgili izleyiciler, bu sağlık dolu serüveni birlikte geçirdik ve şimdi sağlığınıza odaklanma zamanı. Sizden gelen sorular bize ilham veriyor. Sağlığınızla ilgili merak ettiğiniz konuları yorumlarda paylaşın, gelecek videolarımızda sizlere özel içerikler sunalım. Sağlık Önemli kanalı olarak sizlere teşekkür ederiz.